Seigneur, tu connais les douleurs que personne ne voit. Tu connais les larmes qui ne coulent pas mais qui pèsent lourd dans la poitrine. Parfois, on sourit à l'extérieur, mais à l'intérieur, notre âme est en ruine. Toi seul sonde les cœurs et sais ce qui se cache derrière le silence. Aujourd'hui, je le reconnais, mon âme est abattue et je ne veux plus te le cacher. Combien de fois ai-je essayé d'ignorer cette angoisse, de faire semblant que tout allait bien. Mais la douleur est toujours là, déguisée, attendant d'être entendue. Aujourd'hui, je choisis de ne plus étouffer ce qui est en moi. Je ne veux pas m'habituer à cette tristesse. Je veux l'apporter à ton autel, comme David l'a fait, et déclarer sincèrement, « Seigneur, mon âme est fatiguée. » Ce n'est pas de la faiblesse que d'admettre que je suis à bout. C'est une force de reconnaître que seul, je ne peux plus avancer. Ta parole m'invite à te confier tous mes soucis, car tu prends soin de moi. Alors je m'approche de toi aujourd'hui, l'âme blessée, l'esprit fatigué, avec la certitude que je peux trouver refuge dans tes bras. Apprends-moi, Père, à faire face à ce que je ressens sans nier la douleur. Je veux apprendre à transformer mes larmes en prière et ma tristesse en recherche de ta présence. Je veux être vrai devant toi, car je sais que tu ne rejettes pas un cœur brisé. Quand l'âme se tait, toi, tu écoutes encore. Et c'est cette écoute qui me soutient. Alors je me tiens devant toi, pas avec de beaux discours, mais avec la vérité de ce que je suis. Mon âme est abattue, mais elle t'appartient toujours. Et même au cœur de la douleur, elle se tourne vers toi. Je te remets ce silence lourd, cette douleur profonde, et je crois qu'au moment juste, tu me relèveras. Père, combien de fois ai-je marché comme si tout allait bien, alors que je m'effondrais à l'intérieur? J'ai appris à porter des masques pour ne pas inquiéter les autres, mais tu m'appelles à vivre dans la vérité. Inutile de cacher ce que tu vois déjà. Aujourd'hui, je retire les masques devant toi et j'expose mon âme à tes soins. Une âme abattue apprend à survivre en mode automatique. Elle fait ce qu'il faut. Elle répond « ça va », alors que ce n'est pas vrai. Et dans cette routine, le cœur se fatigue. Je ne veux plus vivre dans une paix simulée. Je crie pour un nouveau rendez-vous avec ta présence qui guérit de l'intérieur. Esprit Saint, révèle-moi où je me suis perdu de moi-même. Montre-moi les zones où j'ai cessé d'écouter mon âme. Parfois, je suis si habitué au poids que je ne me rends même plus compte que je suis tombé. Mais toi, tu me vois, tu m'appelles par mon nom. Et aujourd'hui, je réponds, Seigneur, viens à mon secours. Je ne veux plus confondre stabilité et plénitude. Avoir tout sous contrôle ne veut pas dire être guéri. La vraie restauration commence quand je laisse ton esprit toucher les coins cachés. Entre dans les coulisses de mon âme, Père, et fais ta demeure là où il n'y avait que des apparences. Je te donne la liberté, Seigneur. Emporte toutes les façades et ramène l'authenticité. Je ne veux plus paraître entier, je veux être guéri. Et même si cela signifie pleurer devant toi, je sais que cela en vaut la peine. Car chaque larme versée devant ton trône devient une semence de consolation et de renouveau. Seigneur, les bons jours, il est facile de se souvenir de tes soins, mais quand tout devient sombre à l'intérieur, la mémoire flanche et la foi vacille. C'est dans ces jours-là que mon âme a besoin de se souvenir de qui tu es. Tu ne changes pas, même quand tout en moi semble instable. Tu es le même Dieu qui m'a déjà sauvé et tu me sauveras encore. Quand les ombres envahissent mon esprit, j'oublie tes promesses. Je doute même de ce que j'ai déjà vécu avec toi. C'est là que j'ai besoin de ta parole comme encre. J'ai besoin de proclamer tes vérités jusqu'à ce que mon âme recommence à croire. Même dans la vallée de l'ombre de la mort, tu es avec moi. Cela suffit pour rallumer l'espérance. David a déclaré « Pourquoi t'as battu, mon âme? Espère en Dieu. » Il nous a appris que l'espérance est un choix quotidien. Et aujourd'hui, je choisis de me souvenir que tu es fidèle, même quand je ne comprends pas. Je choisis de croire, même avec un cœur lourd. Je choisis de t'adorer dans l'obscurité. Seigneur, ramène à ma mémoire les victoires que j'ai vécues avec toi. Rappelle-moi les délivrances que seul ton pouvoir pouvait accomplir. Ravive en moi la gratitude pour les petites choses. Car celui qui reconnaît ce que Dieu a déjà fait ne doute jamais de ce qu'il fera encore. Mon âme a besoin de se nourrir de ta fidélité. Aujourd'hui,
Je décide de lever les yeux et de te regarder à nouveau. Tu es plus grand que ce qui m'abat. Tu es éternel, souverain, miséricordieux. Et même si le ciel semble couvert, le soleil de ta présence brille encore. Mon âme te louera à nouveau, car tu es Dieu en tout temps, même dans les ténèbres. Seigneur, tout comme le corps s'affaiblit sans nourriture, l'âme dépérit sans foi. Et trop souvent, j'ai laissé mon âme à jeun de ta parole. J'ai cherché des réponses partout, sauf en toi, mais aujourd'hui je reviens, affamé et assoiffé de ta vérité. Elle seule peut me relever. La foi ne vient pas de ce que je ressens, mais de ce que j'entends de toi. Quand je t'écoute, quelque chose se rallume en moi. C'est pourquoi je veux ouvrir la Bible comme on ouvre un puits dans un désert. Que chaque verset me guérisse, m'enseigne et me remplisse d'espérance. Car ta parole est vivante et elle renouvelle même l'âme la plus abattue. Apprends-moi à proclamer la foi même quand tout crie le contraire. À dire « ça ira » même quand tout semble perdu. Car lorsque je parle avec foi, je nourris mon esprit de vérité. Je veux entraîner mon cœur à te faire confiance, même sans voir, et cela n'est possible qu'en me remplissant de ta présence chaque jour. Seigneur, je sais que l'ennemi tente de m'affaiblir en m'ôtant la foi. Il lance des doutes, des peurs, des accusations, mais je rejette ces voix et je choisis d'écouter la tienne. Je choisis de nourrir mon âme de promesses et non de mensonges. Je choisis de marcher par la foi, même si mes pas tremblent. Aujourd'hui, mon âme reçoit une nouvelle nourriture, espérance, consolation, direction. Elle reçoit la certitude que tu es avec moi. Et même si le processus est lent, chaque jour, en me nourrissant de toi, je deviendrai plus fort. Car la foi n'est pas absence de douleur, mais présence de confiance. Et la mienne est en toi. Père, il y a des moments où je ne sais même plus comment prier. Les mots me manquent, la force s'en va, et il ne reste qu'un lourd silence. Mais malgré tout, je crois, tu entends mon cri. Tu connais les gémissements qui ne sortent pas de ma bouche, mais explosent dans mon cœur. Rien ne t'échappe. Ta parole dit que le Saint-Esprit intercède pour moi avec des soupirs inexprimables. Cela me console, parce que même quand je ne sais pas exprimer ce que je ressens, tu comprends. Même quand mes yeux sont secs, mais que mon âme pleure, tu le perçois. Tu ne méprises pas le silence de celui qui souffre. Seigneur, parfois, tout ce que je peux faire, c'est m'agenouiller en silence. Et là, sans dire un mot, quelque chose se passe. Ta présence m'enveloppe. Tu m'accueilles sans hâte, sans exigence, seulement avec amour. Et dans ce silence, je commence à ressentir la paix. Une paix qui ne vient pas des mots, mais de ta présence. C'est merveilleux de savoir que je n'ai pas besoin d'impressionner pour être entendu. Je n'ai pas besoin de longs discours pour être compris. Il suffit de me livrer tout entier. Car tu ne regardes pas la performance, mais le cœur. Et quand mon cœur est brisé, le tien se rapproche encore plus. Aujourd'hui, je me repose dans cet amour qui entend même ce que je ne dis pas, qui comprend même ce que je ne sais pas formuler, qui répond par la consolation, même lorsque mon âme est muette. Merci, Dieu, d'écouter même mon silence. Car dans le ciel, même le silence d'un enfant vaut comme prière sincère. Seigneur, combien de fois mon âme a voulu tout comprendre avant de te louer. Elle a voulu voir la solution avant de te faire confiance. Mais aujourd'hui, je choisis de te louer même sans réponse, même sans voir l'issue, je t'élève. Car tu es digne, non pour ce que tu fais, mais pour qui tu es. Et cela ne change jamais, même quand tout autour de moi change. Il y a des moments où mon âme gémit de douleur, et pourtant, je te loue. Ce n'est pas une louange facile, mais elle est vraie. C'est la louange de la vallée, de la nuit noire, du cœur brisé. Et je sais qu'elle a de la valeur devant toi. Elle monte comme un encens, comme un cri qui touche le ciel et ton cœur. Je n'ai pas besoin de tout comprendre pour te faire confiance, car la foi marche dans l'obscurité et croit encore à la lumière. Et même si aujourd'hui ma vision est floue, mon adoration reste ferme. Pas parce que tout va bien, mais parce que tu es avec moi. Et c'est amplement suffisant pour t'adorer. Seigneur, quand les larmes tombent et que le cœur se serre, je veux me rappeler que la louange est un acte de guerre. C'est proclamer que tu es plus grand que ma douleur.
C'est déclarer que, même sans comprendre, ton plan est parfait, et qu'au bout du compte, je verrai que tout a concouru pour le bien. Alors, mon âme, loue le Seigneur. Même si la force manque, même si cela semble insensé, loue avec des larmes, avec des soupirs, avec de l'espérance. Car la louange au milieu de la douleur est le cri le plus fort de la foi. Et aujourd'hui, je choisis de faire confiance et d'adorer même sans comprendre. Seigneur, combien de fois ai-je regardé uniquement le sol, comme s'il n'y avait rien d'autre que la douleur? Mes yeux se sont fatigués de chercher une issue au mauvais endroit. Mais aujourd'hui, je choisis de lever les yeux, car ta parole dit « Je lève mes yeux vers les montagnes. D'où me viendra le secours? Mon secours vient de l'Éternel. » Quand on fixe son regard sur la douleur, l'âme s'enfonce. Mais quand on te regarde, quelque chose de nouveau commence à naître. L'espérance qui semblait endormie se réveille. La foi qui était étouffée respire à nouveau. Car le ciel n'a pas changé. Tu règnes toujours. Et celui qui te contemple retrouve un sens au milieu du chaos. Esprit Saint, aide-moi à garder les yeux levés, même quand tout s'écroule autour de moi. Que je vois au-delà des circonstances, que je regarde avec les yeux de la foi. Quand je lève les yeux, je me rappelle que je ne suis pas seul. Tu es au-dessus de tout, et tu veilles sur moi avec zèle et miséricorde. L'espérance ne naît pas de promesses humaines, mais de ta fidélité. Quand je me souviens de qui tu es, je crois à nouveau que demain peut être meilleur, que les larmes d'aujourd'hui peuvent arroser le miracle de demain. Et même si je ne vois pas de changements immédiats, quelque chose change en moi, rien qu'en te regardant. Seigneur, aujourd'hui je te cherche les yeux levés. Je ne veux plus marcher tête baissée, portant seul mes fardeaux. Je lève les yeux avec foi, et je sais, l'espérance est revenue. Car quand je te contemple, tout prend une nouvelle couleur. Et mon âme, autrefois abattue, commence à respirer l'espérance à nouveau. Seigneur, il n'y a pas de lieu plus sûr pour une âme abattue que ta présence. Aucune conversation, aucun conseil, aucun refuge humain ne peut faire ce que seul ton toucher fait. Quand je m'approche de toi, quelque chose en moi commence à se réorganiser. La douleur ne disparaît pas d'un coup, mais la paix commence à l'envahir. Ta présence est un baume pour les blessures profondes. Elle est comme de l'eau fraîche pour celui qui traverse le désert. Quand j'entre dans ce lieu sacré, je réalise que je n'ai pas besoin d'être bien pour être avec toi. Je peux venir tel que je suis, brisé, fatigué, confus, et tu m'accueilles avec amour. Le processus de restauration n'est pas magique, mais il est réel. À chaque instant passé avec toi, mon âme retrouve des forces. Tu enlèves les décombres de mon cœur et tu construis quelque chose de nouveau. La honte cède la place à la grâce. La culpabilité est remplacée par le pardon. Et là où régnait l'obscurité, la lumière renaît. Père, je veux faire de ta présence ma demeure permanente. Je ne veux pas te chercher seulement quand je suis faible, mais habiter en toi chaque jour, car c'est là que mon âme trouve le repos. C'est là que je me rappelle qui je suis en toi. C'est là que toute tristesse s'incline devant ta joie. Aujourd'hui, je choisis de rentrer à la maison. Je choisis de rester là où tu me guéris. Mon âme fatiguée se rend. Et même si le chemin reste semé de luttes, je sais que je ne suis pas seul. La restauration a déjà commencé car je suis revenu au centre de tout, ta présence. Dieu, me voici avec tout ce que je suis. Mes forces sont faibles, mais mon cœur te cherche encore. Même abattu, mon âme veut t'adorer. Même fatiguée, elle choisit de te faire confiance. Que ta présence me restaure pleinement, corps, âme et esprit. Souffle un nouvel élan sur moi. Apprends-moi à attendre avec foi, à marcher avec espérance et à demeurer en toi, même quand tout en moi veut t'abandonner. Et si cette prière t'a parlé, partage cette vidéo avec quelqu'un qui a aussi besoin de consolation. Abonne-toi à la chaîne, active la cloche et laisse ton commentaire. Nous voulons prier pour toi. Souviens-toi, Dieu entend même les silences les plus profonds. Ton âme a un refuge sûr, et ce refuge, c'est le cœur du Père.